Nyob zoo nawb ib tsoom me phooj ywg, hnub no yog vas thib 26 lub 10 hli ntuj 2021. Peb tuaj sib pab hlais yawg hlob Vaj Xwm no lub liaj nyob rau ntawm Nas Xab na, nyob rau ntawm qab zog Nab Yiab ntawm no na. Ib sij huam xwb twb txog caij hlais nplej. Dhau caij hlais nplej ces twb yuav txog caij noj peb caug, kwv tij Hmoob ua tsis tau dab tsi na. Cov peb hlais hlais ntawm no yog qhaub kaij liab na. Xyoo no ntuj qhuav qhuav tsis los nag, liaj tsis zoo li na, hnab nplej los me me. Coj nej mus saib, hnub no peb muaj txog 17 18 leej na, hlais daim nplej no. Hnub no tej zaum peb yuav hlais tas na. Tshuav qhov no rau puag tom no los rau pem no xwb ces tej zaum ib pliag peb hlais tas lawm. Tshab puas kub thiab? Tau ya sov kawg los? Nej tsis looj hnab ne, looj hnab mas, looj hnab ya no thiaj tsis kub kub ho. Pab hlais nplej no tib pab tub hluas tsis tau muaj poj niam li na, nquag heev na pab no. Muaj cov ntxhais yog yuav npaj ua lub neej ces yuav pab no na. Pab no nquag heev na, hais txog ua noj haus xwb ces nquag heev. Tshav puas kub thiab Ab Ke? Tshav kub kawg thiab los? Yawg tswv liaj no tham na. Koj lub liaj no ib xyoos tau pes tsawg hnab na yawg hlob? Lub liaj no ib xyoos yog xyoo twg tau dej no tau li 50, ho yog tsis tau dej no ces 30 ham 40 hnab xwb. Xyoo no ces tsis laib dej. Koj qhuab qhua pes tsawg leej? Kuv qhuab qhua yav tas muaj 12 leeg tab sis tam sim no tshuav plaub leeg xwb. Plaub leeg ces txaus noj lawm yog? Yuav ntsis ntxiv ces nyaj txaus lawm. Cov nplej no ces tus tswv yog tus no na. Nws tha ua kam tha ua liaj tib si na, tus no na.